kalagang par high secondary school o kadamtala salromi ajognani bench toilet tei hornok snamnani sanlai mungtongmani rwngnokni rwngphurwngnai songni bwkhaktwi abono karibo talthamni swkangno a rwngnogo rwngsungnai jek songni kebeng mungo school o kamal hosen nimungi khoroksa SST subject ni rwngphurwngnai phaimani phiaba tangsala atumsake SST subject rwngphurwngnai no transfer khlai rejakha akoktoman saimanke no jol lemang phurwnag rwngsungnai rok tei rwngphurwngnai no transfer ta khlaithun aboni logi kwbangma sanlai mungno tui no rwngnokni joto rwngsungnai rok rak salni phungni damchisani simi kadamtala lahar tayar sogwi lama kasulaikha paithago karak salni sairiko patimung thayo sokpaikha kadamtala collective development officer pronoy das aboni logi ulo rwngnokni rwngsungnai rokno kok rekha borni joto sanlai mungno supungoi rejangnai hwnei কয়েকটা ডিমান্ড ছিল তো ওদের এক্সটেনশন অফ ক্লাসরুম আছে এবং একজন টিচারের ট্রান্সফার নিয়ে ওরা খুব এই আজকে আন্দোলনটা করেছে তো আমরা ওদের সাথে কথা বলেছি এবং আমরা দেখেছি যে ওদের যে কয়েকটা দাবি দেওয়া আছে যেমন ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্ট ওগুলি আমরা করিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করব এবং অ্যাপ্রোপ্রিয়েট অথরিটির সাথে ওদের যে টিচার ট্রান্সফারটা আছে ওটা নিয়ে আমরা কথা বলবো। paithago lamakasulaikha dambreni ulo collective development officer ni khwlaimani ulo rwngphurwngnai rok lamakasulaikha rosai naharka bureau report khwrang।